Nah, udah kembali ke pembahasan tadi dulu. Jadi anu, han apa pembahasannya tadi leh? Asli kada ingat lalu ya, kaya ini guru ai, maklumi ai nah. Pina mauk banar nih. Bila kada dapat lagi ampih ai. Ya pada intinya tuh tadi maingatakan supaya kita nih ikut andil dakwah barataan lah. Itu tadi bagian berikutnya. Hiyut dupa di atas dipan. Ka pasar capal di batis. Oh, kaya itu lah. Hidup ulun tanpa pian bagaikan roko tanpa pancis. Ayo mun rokonya ada, pancisnya ada, ada kaya apa? Nah, artinya sangat membutuhkan dirimu dintu. اللهم صل على سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، غافر الذنوب والخطيئات. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه بعدد الكلمات الطيبات. أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, terlebih khusus kepada Abah Guru pimpinan Pondok Pesantren Darussalam Martapura, dan juga yang ulun muliakan pimpinan Yayasan Pesantren Nurussalam Tinggiran Darat beserta semua dewan guru, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kehadiran kita barataan menjadi penyebab Allah ridha lawan kita. Sudah banyak yang disampaikan oleh guru tadi, dan itu dirasa sudah lebih dari cukup. Jadi ulun ni asa ada haja mingkuti mikrofon, ya ai dah. Mbah ni ulun duduk jadi ai dah. Asa ada haja gin kaya itu nah. Nah, hanya sedikit yang akan ulun sampaikan. Di sini Al-Fagir diminta oleh masyarakat, oleh guru-guru di sini untuk mengisi rutinan bulanan. Dan insya Allah pedoman kitab yang akan kita kaji, kalau tidak ada perubahan, insya Allah kitab Lubabul Hadis. Kalau syarahnya Tanqihul Qaul Al-Hadits. Nah, itu kalau kada ada perubahan. Tapi kalau ada perubahan, insya Allah ulun informasikan jauh-jauh hari. Untuk sementara itu yang kita pilih, yang di dalamnya terdapat hadis-hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan di dalamnya banyak terdapat terkait urusan kehidupan kita sehari-hari. Insya Allah kitab itu yang akan jadi pedoman kita. Dan yang paling penting ulun sampaikan pula, akhir-akhir ini kita sebagai, ini bukan sombong lah, bukan sombong. Biar aja menyebutnya kita sebagai ulama, padahal kada ulama pang. Mun dibanding kapasitas kita dengan orang tua-orang tua kita dulu, guru-guru kita dulu, jauh. Kita ni dada paparakannya. Ibarat tu ratik wara. Guru-guru kita bahari alimnya luar biasa. Kita nih ratiknya ibarat banyu cucuratannya. Nah, tapi nang cucuratan nih biasanya mau jadi. Itu tuh layau tuh lah, minta rela nah bagaya. Melayau deh. Kita sebagai ulama wayah ini prihatin, kasihan melihat umat Islam wayah ini banyak hidupnya mempercayai sesuatu itu berlebihan. Contohnya di pintangan mana? Nah, ini yang paling yang kita syahid, yang kita garis bawahi. Urang wayah ini terlalu percaya bila ada urang bepadah, "Aku Habib." "Eh, guru," jar, "kenapa maka nyambat nang ini?" Nah, ulun jadi menyambat ini karena hanyar kejadian. Jadi karena ni info-infonya masih panas, jadi ulun sampaikan di mana-mana. Tujuannya bukan apa-apa, kada menutup kemungkinan tinggiran pun bisa dimasuki Habib palsu. Kada menutup kemungkinan. Apalagi orang tahu tinggiran ni muhibbin kepada habaib, pecinta para habaib, pecinta ulama. Kada mustahil kena timbul ada masuk nang palsu-palsu. Nah, sebelum itu terjadi, ulun maingatakan lawan pian barataan. Dan ini para habaib menyampaikan kepada kita, tolong, di mana kesempatan kita ada berbicara, sampaikan kepada umat mengenai nasab atau silsilah para habaib. Sekira-kira umat ni jangan lakas managuk. Maka bila sudah datang ni hidung pina mancung saikit kan, anu janggut tatabal haja atau sadidikit, potongan meyakinkan, panjang besar potongan nih. Anu melilit bulang bisa ganal pada urang. Misalnya melilit potongan meyakinkan bapadah Habib, caya urang. Nih, ini kebanyakan sudah pian, kebanyakan. Nah, jadi jar buhan para habaib diringanakan. Diringanakan artinya beban bubuhan sidin, dan kita sebagai ulama sampaikan kepada umat, jangan mudah percaya. Langkah yang harus kita lakukan, kita harus kritis. Artinya kritis tu napa yo? Kita ni jangan langsung managuk. Bila ada orang bapadah jadi Habib, boleh pian batakon, "Siapa abah pian? Siapa kai pian? Siapa datu pian?" Jarnya, "Ikam tahu kada wan abahku?" Nah, luminik kai pian leh. Cuma mun pian tahu, ada babayangan, kawa pian nakoni nang kaya itu. Kalau pian kada tahu, langsung aja pian hantam ka patikaman. Kalau pian bujur-bujur Habib, bolehkah ulun minta kartu tanda pengenal pian jadi Habib yang diterbitkan oleh Rabithah Alawiyah? Dari Sabang sampai Merauke, habaib kita mempercayakan pencatatan nasab-nasab beliau itu diserahkan kepada Rabithah Alawiyah. Itu yang mencatatkan nasabnya. Takuni, adakah beisi kartu itu atau kadada? Wih, jarnya ada. Nah, ampunku, jarnya. Tapi maktabnya pian lihati pulang. Maktabnya maktab apa yang menerbitkan? Karena maktab itu banyak. Yang direstui oleh para habaib, mereka cuma mempercayakan maktab kepada maktab Daimi. Ini maktab yang direstui oleh mereka. Kalau tertulis di situ, termaktub di situ, sahih. Amun ditakuni urusan nasab amoh, ini mencurigakan ngini. Eh, bujuran, ada urang nang kaya itu. Baya bapadah-padah Habib, sakali ditakuni, adalah pian baisi catatan dari Rabithah? Apa gerang jar, bacari-cari nang kaya itu jar. Baamuk, napa baamuk? Urang mun awak dasar bujur Habib, ayo pede ja menunjukkan jati diri, apa susahnya? Mun dasar bujur-bujur, nang ini kan kayaknya ada sesuatu yang disembunyikan. Bahasa kekanakan wahini something kah? Oh, something ja, ada yang disembunyikan di balik itu tuh. Han, pian amuk, baya ditakuni kisah kartas jar apa, kartu pengenal atau surat atau buku dari Rabithah Alawiyah, amuk, amuk pian. Nah, kalau misalnya ada masuk ke tinggiran nih bakaku Bahasyim, rujuk aja langsung ke Basirih. Itu KKB-nya di situ, kerukunan keluarga Bahasyim. Rujuk aja, pian asli kadanya ketahuan, Bahasyim asli lawan palsu. Ketahuan, langsung aja. Nah, salah satu ciri Habib palsu itu, inya kada wani tatamu Habib asli. Itu ciri Habib palsu. Inya kada wani tatamu Habib asli itu, kada wani. Karena bila tatamu Habib asli, otomatis dihujah buhan sidin. Abah ikam siapa? Kai ikam siapa? Datu ikam siapa? Anggah ikam siapa? Sanggah ikam siapa? Muyang ikam siapa? Muing ikam siapa? Itu buhan habaib tu sampai ke atas. Kaya bubuhan Bahasyim tu nah, disuruh mahapal nasab, mulai kuitan sampai ke, minimal sampai kepada Habib nang di Karang Intan tu. Siapa? Habib Awad, apa? Bahasyim nang datunya buhan Bahasyim nang pertama, nang di Karang Intan tu, nang di makam Sultan apa? Sultan Sulaiman, apa? Sulaiman. Sultan Sulaiman nang di Karang Intan. Itu kan padatuan Bahasyim. Minimal sampai situ mahapal. Kada kawa didustakan pian. Habib kada nang bujur wan nang kada tu. Kawa. Kada kawa dikulim-kulim urusan nasab. Ini urusan nasab, anu, jurang di mana ikam ni maka baubah jadi Habib wahini? Hanyar malam tadi tamimpi jadi padahi pada aku ni Habib. Urusan nasab kada kawa tamimpi, buntung ai. Nasab itu pencatatannya jelas. Kada kawa urusan tamimpi, kada kawa. Lah, nah makanya ulun nyampaiakan ngini nih supaya buhan pian hati-hati banar ai. Hati-hati, kena penyesalan terjadi. Timbul kena percaya pada sidin Habib, sengaja palsu, maka anak sudah taunjuk. Minta kawini wan sidin, ya maambil berkat Habib ja bisa minantu Habib, han. Kaya apa? Nang mambari duit, kada nang asaan manjuhut, nah, bahadiah. Karena memandang anak cucu Nabi, ganal pahalanya. Pada kisah ai, betak tahu pada palsu. Nah, jar bungul banget ngintu jar. Nyasal aku jar, han, nyasal badudi baguna lah lagi. Nah, tampulu ni, tampulu belum terjadi. Kita ni tugas maingatakan haja. Mudahan nang diingatakan paasian. Nah, munnya kada maasi, kada tahu lagi. Saurang jua nang tatipu. Maka wahini dasar banyak pian, dasar banyak banar. Ya Allah, ya Rabbana. Kasian buhan habaib, abut buhan sidin maurusi nang kaka itu. Abut pian, kabanyakan nang mangaku-ngaku, ya apa yo? Mangaku, bungul banar. Mangaku. Ya Allah, ya Rabbana. Nah, janganlah, jangan nang kaya itu pian. Nah, tambahan lagi sebuting. Di antara ciri Habib palsu itu, inya biasanya Habib asli itu panciriannya ngaran-ngarannya Arab-Araban. Itu ngaran buhan Habib tuh kaya itu biasanya Arab-Arab. Kebanyakan lah, kebanyakan. Walaupun kaina ada haja pian tatamu ngaran Habib itu yang ajam. Ada aja, tapi jarang. Kebanyakan ngaran Habib itu Arab. Siapa jar Habib siapa? Habib Abu Bakar, Habib Umar, Habib Utsman, Habib Ali, Habib Husain, Habib Hasan. Ya banyak ngaran-ngarannya tuh dari Arab. Tiba-tiba ada nang mangaku jadi Habib. Tapi misalnya ngarannya Garbus. Kaina dulu percaya. Jurang ngaran pian siapa? Garbus Assegaf misalnya. Ampun maaf lah. Nih, misalnya mangaku Assegaf tapi Garbus ngaran. Kaina dulu percaya. Sebab Garbus tuh lain bahasa Arab. Garbus tuh bahasa ajam, lain bahasa Arab. Kaina dulu pian percaya. Wajib pian meneliti terlebih dahulu. Jadi jangan langsung taguk, taguk, taguk tuh janganlah. Jangan. Ulun maingatakan itu dulu di mukaan ini. Han, kada jadi satumat nih. Nah, kemudian ujar Abah Guru tadi, syukur banar kita ni mun sudah diberi Tuhan hidayah mau kawa duduk di majelis ilmu. Ni hamba-hamba pilihan. Karena Nabi mengingatkan kita, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Siapa orang yang menghendaki oleh Allah Ta'ala lawan inya kebaikan, ada pada diri inya kebaikan, rumus pertamanya pasti dipahamkan urusan agama. Berarti pahaman babalikannya pang, mun kada paham urusan agama, berarti orang ni belum kawa jadi orang baik. Ilmu nih, syukur diberi Tuhan hidayah kawa ke majelis. Kada barataan orang kawa, ada nang rumah tatatai wan tuan guru, bamajelis tuan guru kada handak turun. Inya hidayah kada dapat. Apa aja inya turun, mamauki wara. Guru tu jar nang dibacangi ngintu aja. Nah, ni ingatakan lah kaum muslimin, stop baucap guru mambacangi ngintu. Karena ilmu Allah Ta'ala tu luas. Ilmu Allah Ta'ala luas. Biar kitabnya itu-itu haja. Kalau hakun pian mangaji bujur-bujur, pasti ada pian tadapat nang belum pian tahu. Pasti asal bujur-bujur datang ka majelis tu jadi cangkir puang. Jangan bawa banyu badahulu. Maksudnya tu diri saurang, lain nang banyu babutul tu marah bawa. Kena timbul nang bulan dudi, dak ada nang bawa banyunya. Cuma bagus pang kada bawa banyu, banyu dari diwan guru haja ditukari, bagus. 5.000, bulan kena mun kawa naikakan 10 sebutul. Bulan kena mun 20 dus bisa kada mayu. Bulan kena basadia 50 dus. Jadi 10.000, lakas gadung tuntung. Nah, kada nang pacang anu terbengkalai, jadi nyaman kita masangi AC di gedung nih kan. Oh, ba-AC, nyaman kada tapaluh liir. Ini bilang jimus paluh. Ah, bisa sambat dah mulai dah, mauk banar nih. Kada, ini patut haja dipikirakan, masa mata nasa tangguk ngini kada sampai mikirakan. Ini gasan agama jua, kita tuh berdakwah kada mau melimpahkan ke tuan guru berataan. Urusan dakwah, urusan tuan guru ja kada mau, nang sugih pakai duit, nang gagah tenaganya, kaitu kerja sama dalam dakwah. Nah, pas banar nih bulanan nih nah, gedungnya balum tuntung, di luar kada bataso, itu patut disambung ke situ bataso nah. Jadi ari hujan kada minik lagi. Itu dihitungkan paling kada 100 juta menganggarkan dananya tuh. Itu tuh dalam 2 bulan, 3 bulan harus tuntung. Kada tahu ai menyambat. Kada tahu ai. Ada ulun mangginii jua ya lah. Pokoknya kita gotong royong haja. Ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Dintu tuh basamaan. Jangan nang malimpahkan. Bisa aja buhan panitia, buhan guru-guru mikirakan. Itu orang kada pintar ngarannya. Amun orang pintar, saurang andil dalam dakwah apa? Guru nyampaiakan ilmu, bubuhan panitia abut menyediakan tempat macam-macam. Ada nang menyediakan sound system, abut. Ini andil bubuhan sidin. Nah, kita nih pang napa? Nah, kita tinggal duduk manis saja lah. Mun kawa jangan kaitu, kita tambahi supaya ilmu kita beberkat, supaya ada jua kita nih berkhidmat kepada ilmu. Karena Sayyid Muhammad Al-Maliki, beliau mengatakan, "Sabatul ilmi bil mudzakarah." Ingatnya ilmu, barikitnya ilmu karena rancak maulang. "Wa barakatuhu bil khidmah." Berkahnya ilmu didapat dengan berkhidmah. "Wa naf'uhu biridha syekh." Sedangkan manfaatnya didapat dengan ridha paguruan. Nah, nomor dua ni pian kawan dapatakan barakah ilmu, umpat bakhadam di majlis. Kaya apa bakhadamnya di majlis? Kada mutlak pian harus sama gawian. Aku ja manyapui, kada tunggal basasapu, mangginii duit tu nah alahan jua pada bakhadam. Jar gurunya, kita gedung kada tuntung, lawan taso dipikirakan, ni ratusan juta duitnya. Nah, aku umpat 2 juta. Nah, ini bagus. 2 juta saikung, 50 ikung ja tuntung. Kada tapi minik kada. Nah, ayo. Bah, mudah-mudahan nang sugih-sugih paham kaitu nah. Ada salang digutak-gutak mangarti saurang. Akur ja kalo ditasui di guru di muka. Tatawa guru. Kada apa-apa inya, munnya ada urang bagarak kena ya kalo. Nah, anu jurang anu guru ai nah maunjuk 50 juta, sudah selesaikan sapanggal taso lo selesai ya lo. Malaran. Nah. Kena itu di luar situ kada bakubung jua ya kalo. Nah, iyanya sini pang dulu nah, di sini dulu bakubung. Nah, mudahan nah kabul ya lah. Berkat nang guru-guru kita, berkat Rasulullah, berkat Ahlul Bait, mudahan kabul apa nang diniatakan. Kembali ke pembahasan. Ini nahan layau kalo. Jauh layaunya. Di mana tadi kisahnya ya? Nanti timbul ulun nang kada ingat. Pun Habib palsu sudah pang tadi guru ai. Nah, pembahasannya pindah ke mana? Nah, napa rabah? Pindah ke mana yo kisahnya teh? Ulun nih ya bisa kada ingat itu. Pindah layau-layau pandir lalu ai. Ayo yo yo yo, batatangisan tuh. Nah, anu, kaguguran anu kah? Ayo yo yo yo, lakasi. Apa ayunan kah? Ayunan rabah. Pon. Ayunan baputar. Oh, kayaknya rabah pang ayunannya tuh. Nggih, do apa? Mudahan nang takana tu alim kena. Jangan takutan bawa anak ke majelis lah. Jangan takutan kena mengganggu urang ja kada. Kakanak tu insya Allah kada mengganggu. Anggap malaikat kecil. Anggap malaikat kecil yang hadir di majelis. Berapa banyak kakanakan itu alim barokah pandangan orang-orang soleh. Ada di Kota Tarim itu, di Hadramaut. Kakanakan biasa bermain-main di hadapan habib-habib sepuh, habib-habib tuha. Nah, kakanakan bermain-main kaluncar, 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 ditangkap oleh habib-habib tuha, dicangangi matanya. Bisa jadi kakanak itu dapat barokah tuhanya berkat pandangan orang wali tadi. Makanya jangan takutan kita nih bila tatamu orang soleh, tatamu orang alim, tatamu habib, bawa parakakan. Nah, minta tiupi kah, minta celengi kah lawan sidin, minta celengiakan. Itu barokah pandangan orang soleh itu bisa berpengaruh sampai di kemudian hari, kena lah. Nah, udah kembali ke pembahasan tadi dulu. Jadi anu, han, apa pembahasannya tadi leh? Asli kada ingat lalu ya, kaya ini guru ai, maklumi ai nah. Pina mauk banar nih. Bila kada dapat lagi ampih ai. Ya pada intinya tuh tadi maingatakan supaya kita nih ikut andil dakwah barataan lah. Itu tadi bagian berikutnya. Nah, terakhir masalah hidayah tadi lah, han, ingat dah. Ingat dah. Masalah hidayah, kawa tadi taduduk di sini. Kan ini berarti kita ini dapat hidayah. Dulu almarhum Guru Bangil, waktu Abah Guru Sekumpul datang beserta dengan julak sidin, almarhum Guru Seman Mulia, datang, lalu Guru Bangil baucap, "Aku bapasan lawan buhan ikam badua," jar Guru Bangil, "supaya jangan tatinggal maminta nang anam. Tiap hari jangan tatinggal maminta nang anam. Allahumma inna nas'alukat taubata wal maghfirata wat taufiqa wal hidayata wal istiqamata wa husnal khatimati. Allahumma inna nas'alukat taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah." Ini pasan Guru Bangil. Jangan kada maminta nang anam. Satu, kita disuruh maminta taubat. Kanapa guru ja maka taubat tu harus dipinta? Kada barataan orang dilakasi Tuhan dapat taubat. Ada nah bila bamaksiat, kaina gin, kaina gin, kaina gin. Itu berarti belum kawa dapat taubat. Nah, makanya pian bilanya apa namanya dalam keseharian kita, apalagi kawa lima waktu bagus lagi, minta lawan Allah supaya kita ni diberi taubat. Kada lepas kita ni dari dosa tiap hari, maka minta taubat lawan Allah. Mudahan artinya saurang ni kawa batubat. Jar almarhum Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa, kata beliau, "Jangan engkau bosan bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat." Tobat terus sampai kita ni maksiat lingu. Nya ada waktunya bamaksiat tu lingu. Andaki urang jinit di hadapan handak lagi. Marajin inya nukar saurang jinit. Wahini andaki urang bungkalannya jinit handak naguk. Ayo, berarti itu sudah masanya inya dulak, bosan dengan maksiat itu. Tobat terus. Hari ini makan jinit, tobat lagi. Makan jinit, tobat lagi. Makan jinit, tobat lagi. Sampai ikam lingu, jar Habib Mundir. Sampai lingu, bosan lawan jinit. Kena timbul tobatnya haja lagi nang kelihatan. Dan insya Allah kalau hati kita bujur-bujur handak betobat, pasti kawa pian. Jangankan sekelas kita, ampun maaf, bukan berarti kita sombong. Kira-kira kalau ditanding maksiat kita dengan maksiat yang dulu pernah diolah oleh Imam Fudail bin Iyad, kira-kira ganal maksiat siapa? Pasti ganal sidin. Gawian sidin apa? Merampok tiap hari. Imam Fudail bin Iyad gawiannya merampok. Tapi kemudian sidin jadi wali. Orang tahu barataan lawan sidin. Karena sidin betobat. Ayo dibanding kita, dibanding lawan sidin, kira-kira ganal sidin kada dosa nang digawi? Ada lah pian suah merampok? Jangan diakui gin. Alhamdulillah, wa na'udzubillahi min dzalik. Kada suah artinya terlibat itu. Dosa sidin ganal, tapi sidin kawa betobat. Ya memang penyebab tobatnya beda-beda. Kada sama pang. Sidin betobat lantaran mendengar ayat suci Quran. Awalnya mendengar ayat suci Al-Quran gara-gara sidin jatuh cinta lawan bibinian. Ini penyebab sidin tobat awalnya. Gara-gara jatuh cinta lawan bibinian, Bang. Isyqu jariyatin. Rahatan asyik lawan seorang wanita. Ini penyebab awalnya. Nyamu orang sudah gila wan binian ni ngalih. Ngalih, jar pantun gin ada, anu, hiut dupa di atas dipan. Oh, jar. Imbah itu mangarang hulu nah. Amun guru rajin bisa pantun sidin. Hiut dupa di atas dipan. Ka pasar, capal di batis. Ah, kaya itu lah. Hidup ulun tanpa pian bagaikan roko tanpa pancis. Ah. Ayo, mun rokonya ada, pancisnya ada, kaya apa? Nah, artinya sangat membutuhkan dirimu, dintu. Ya. Ada ya, batuhuk mikirakan hujungnya. Kaya apa handak bamadihin, bapantun ja luput. Aneh jua lah orang pamadihinan tu nah, kaya apa leh maka itu langsung mudi shit, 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 masuk ke itu nah ampunnya tu, itu kelebihan inya. Tuhan mambarii nang itu buhan pamadihinan. Kita bapantun kaya ini ja minik cari hujungnya. Allah. Parlu banar artinya tuh, rahatan parlu lawan bibinian leh, rahatan merindukan lawan bibinian. Ibarat lagu tu jar Rita Sugiarto, hanya dia. Itu apa judulnya tuh? Pecah Seribu leh. Hanya dia yang ada di antara jantung hati. Tempat bermanja, tempatnya rindu. Oh, ayo. Gaya jua, hujungnya pasam selebeo. Nah, anu anum tahu banar selebeo mauk jua. Ya am tuh, kaya itu tuh pang dah. Bila ada aja nang kaya apakah di media sosial, lalu aja banyak nang menuruti. Sampai nang motor truk betulisan selebeo tulisannya. Wah, jar ulun, nang apa selebeo nih? Oh, sakalinya nih ngintu selebeo. Tahulah pian guru selebeo? Nah, sidin kada tahu. Ada ulun nih sebujurnya kada membuka jua, cuma anak buah pas membuka, ulun talihat. Ya, napa aja ulun maka selebeo, selebeo, sakalinya ngintu barangnya. Jangan dituruti lah, selebeo tuh kada baik. Kada baik. Nang kaya ini nah. Nah. Selebeo. Itu makanya jangan dituruti, itu. Kada boleh nuruti nang itu. Kada boleh, kada boleh, dilaknat oleh Allah Ta'ala. Jangan dituruti lah. Tapi perbuatan kaum Nabi Lut ini di akhir zaman makin nampak. Dulu waktu 2013, datanya itu kita dapat sudah 5.000 anggota. 5.000 anggota di komunitas mereka. Ulun kada menyebut nama komunitasnya demi menjaga kode etik jurnalistik. Komunitas mereka tuh 2013 sudah jumlahnya 5.000 ikung. Ini 2022. Berapa manusianya nang tabuat di komunitas itu? Semuanya isinya menampakkan perbuatan kaum Nabi Lut. Ada di Indonesia. Di Indonesia komunitasnya, bukan di luar negeri, di Indonesia. Naudzubillahi min dzalik. Ini tanda akhir zaman lah. Lalaki jadi bibini, bibini jadi lalaki. Dan gawian kaum Nabi Lut itu la ilaha illallah. Lakian sama pada lakian kawin, nukar rumah inya. Ada nang spesial bamasak di rumah, ada nang bagawi. Sama pada lakian. Waktu ditakoni, kenapa maka kawin wan lalakian? Alasannya, karena dengan perempuan sering tersakiti hatinya. Rupa-rupanya banyak jua tipe wanita pengkhianat. Wah, sampai trauma lalakian kawin wan binian gara-gara dikhianati wanita. Itulah jar ulun alasannya. Han. Ada jua binian kawin sama pada binian. Ada jua sama alasannya, karena trauma sering dikhianati laki-laki. Laki-laki ini pengkhianat dasar banyak pang. Banyak kaya itu. Cuman wanita pengkhianat banyak jua. Ini yang terjadi. Naudzubillah min dzalik. Nah, makanya anak-anak pian doakan sering tiap lima waktu, Rabbana hablana tuh jangan tertinggal. Didoakan anak pian supaya selamat inya dunia akhirat. Bila pian ke majelis, irit inya ke majelis. Bila ada waktu nih, kayak di pondok nih nah, masukakan. Saurang mendidik udah kada kawa. Kayak apa handak mendidik, awak jangan tapi paham ilmu agama. Ya apa handak mendidik, atar anak ke pondok, wakilakan lawan peguruan, sarahakan bujur-bujur. Nah guru, anak ulun, lun sarahakan lawan pian, didikakan. Bila inya macal, tagurakan, kada maasi, hambat, kada apa-apa. Kaitu jadi kuitan. Ini baya anak saurang kada hambat baemuk kah? Mana gurunya nang mahambat anak kok? Kaitu buntet anak saumuran. Kada pacang pintar kaitu. Saumuran buntet jadinya gara-gara saurang kayanya malawanakan kaitu nah. Janganlah, jangan kaya kaitu. Bawa anak supaya selamat kaitu, supaya selamat. Nah, kembali ke kisah. Jadi Imam Fudail tadi gara-gara jatuh cinta mairingi binian. Pas biniannya masuk, sidin ni mandangar urang baca ayat, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsya'a qulubuhum li dzikrillah." Gan situ aja. Dangar ayat begetar di dalam dada nih. Baya begetar, siup. Siup tapi kawa baucap. Bahasa kita tuh, "Ui, urang baiman. Ya apa lagi handak takutan wan Tuhan? Pabila lagi handak takutan, handak ingat Tuhan pabila?" Ibarat bahasa tuh mulai kayak dimamai Allah Ta'ala. "Pabila lagi handak ingat wan aku? Pabila lagi ikam handak takutan wan aku?" Mudil sambil mata bakijim, muntung baucap, "Ya Rabbi, qad an, qad an." Itu diucap sini. "Wahini ya Allah, wayahini ya Allah, ulun ingat pian, ulun betobat lan pian." Betobat sidin, cari guru, jadi waliullah. Han, ayo, ganalnya dosa sidin, tapi betobat, kawa jadi wali. Banyak kisah-kisah orang wali, tapi latar belakangnya tuh maksiat. Banyak. Kayak Utbatul Ghulam, tuh sama, latar belakangnya ahli maksiat dulu. Macam-macam maksiat digawi sidin, orang mabuk umpat mabuk, muncang dadu umpat, nyaung hayam umpat, paribahasa tuh. Mapa saraba rasuk, ingkul Inggris, rasuk tarus. Tapi baya sidin dapat hidayah, dapat betobat lawan Tuhan, langsung sidin diangkat Tuhan jadi wali. Nang dipinta sidin tiga, pas betobat tuh tiga nang dipinta. "Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dzunubi fa akrimni bil fahmi wal hifdzi hatta ahfadha kullama sami'tu minal ilmi wal Qur'an." Itu permintaan sidin. "Ilahi, ya Allah, jikalau pian sudah narima taubat ulun, pian sudah maampuni dosa ulun, ulun minta pertama, muliakanlah ulun dengan pahapalan dan pamahaman. Tatkala ulun mandangar ilmu, ulun mandangar Quran, ulun langsung paham, ulun langsung hafal." Imbah sidin batobat, itu dibari Tuhan langsung. Langsung bila sidin dangar urang baca Quran, hafal. Mandangar ja, kada perlu melihat, berikit. Ayo, hebatnya nih. Imbah itu sidin dibari Tuhan apa lagi? Lakas memahami ilmu. Ada orang menjelasakan ilmu, langsung ditangkap sidin, paham, bujur-bujur paham. Ini permintaan sidin pertama. Lalu nang kedua, pas parahatan tobat itu, sidin meminta, "Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dzunubi, fa akrimni bi husnis saut, hatta anna kulla man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbihi, wa in kana qasiyal qalbi." Ya Allah, bila pian sudah narima tobat ulun, sudah maampuni dosa ulun, ulun maminta muliakan ulun dengan suara yang indah, suara yang merdu. Siapapun mandangar bacaan ulun, pasti hatinya jadi lamah, walaupun orang itu pangarasan. Itu doa sidin. Dan ini kejadian, diterima Tuhan, diberi Tuhan sidin. Waktu sidin membaca Quran, waktu sidin membaca apapun, orang nang mendengar pasti tersentuh. Dan banyak orang nang hati pangarasan, bila mendengar sidin baca Quran, langsung betobat. Itu diberi Tuhan lawan Imam Utbatul Ghulam. Yang ketiga dipinta sidin, "Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dzunubi fa akrimni birrizqil halal warzuqni min haitsu ahtasib wa min haitsu la ahtasib." Ya Allah, mun pian sudah narima tobat ulun, maampuni dosa ulun, ulun mohon muliakan ulun dengan rajaki nang kawa ulun hitung ataupun nang kada kawa dihitung-hitung, nang kawa ulun kira ataupun nang kada dikira-kira. Dan ini jadi kenyataan, ketika sidin tuntung batobat, diruruk Tuhan rajaki lawan sidin. Macam-macam apa haja nang dikahandaki sidin langsung dapat. Nah, itu kisah tobat. Hanyar sebuting, nya anam tadi lah. Tobat, maghfirah, jelasakan tunggal butingan lah. 10 nya rampihan pian. Nah, ada tuh capati aja gin. Minta tobat saban hari, jangan kada minta. Supaya kita ni bujur-bujur diberi Allah taubatan nasuha. Bujur-bujur tobat. Nah, bila imbah taubat tuh sudah digawi, pasti diberi Tuhan maghfirah. Makanya kita minta tuh barintet itu, taubah, maghfirah. Bila sudah batobat, pasti dapat ampunan. Bila sudah dapat ampunan, awak kita ni kada badosa, taufik hidayah nyaman baparak. Kanapa aja kada tapi dapat hidayah orang ni? Mungkin kababanyakan dosa. Kababanyakan dosa, kadap lalalu. Jadi hidayah ni maliung, si taufik maliung, hidayah maliung, taufik maliung. Ngaran sudah hidayah, ya kada dapat hidayah lah. Minta maaf lah, nang ngaran hidayah, minta maaf. Taufik sudah ngaran, kada dapat taufik lah. Nah, jangan, jangan macam itu. Kita terus minta lawan Tuhan supaya diberi taufik lawan hidayah. Bila sudah diberi taufik hidayah, istiqomah nyaman biar. Nyaman istiqomah. Kanapa orang ni kawa istiqomah? Taufik hidayah inya dapat. Kada mungkin kawa istiqomah mun taufik hidayah kadada. Nabi itu sudah mengingatkan kita, "Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla." Paling disukai Allah amalan sadikit tapi rutin. Apa anu nang rutinnya walaupun sadikit dintu. Biar sadikit tapi rutin, Tuhan katuju. Banyak tapi ampih salalu. Kada katuju Tuhan. Sakali bajikir 5000, tapi ampih seumuran suah lagi bajikir. Tuhan katuju nang sahahari itu 1000, nanar 1000 atau 500, 500, 500. Terus istimrar, berkesinambungan, terus menerus, kada baampihan, kada bapagatan, istiqomah ngarannya. Bila sudah istiqomah, harapan ganal, ujungnya pasti dapat husnul khatimah. Nah, kuncinya taubat. Bila sudah dapat taubat, dapat maghfirah. Bila dapat maghfirah, taufik hidayah nyaman tuh. Bila sudah taufik hidayah ada, istiqomah nyaman. Mun sudah orang tuh diulah Tuhan istiqomah, jadi hamba yang istiqomah, pasti husnul khatimah. Ini nang ngalih, nang ngalih dapatakan ni istiqomah ni pian. Nah, ujung-ujungnya ni nang paling utama kita minta lawan Tuhan, husnul khatimah. Ini yang saban malam ditangisi orang wali. Imam Haddad menangis. Dalam kitab Sabilul Iddikar itu disebut oleh Imam Haddad, setiap malam orang wali mereka mengadukan perkara akhir hayatnya kepada Allah. Saban malam tuh minta, "Ya Allah, ya Allah, aku ni mati kaya apa kena, mati kaya apa, mati kaya apa." Itu dipikirkan orang soleh. Nah, makanya kita minta tuh, hafal aja kalau lah. Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah wat taufiqa wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Ini doa yang diamanahkan oleh Guru Bangil dulu kepada Abah Guru Sekumpul, kepada Guru Seman, dan ini pun bagus kita amalkan, khususon sehari sekali kah atau tiap lima waktu, kada nang menyita waktu jua membaca ngintu. Nah, bagus banar kita amalakan ngintu lah. Nah, kira-kira itu gin nah ulun sampaikan sekedar anu pembukaan malam hari ini. Jadi kita kada mengaji kitab dulu. Insya Allah bulan yang akan datang, kalau kadada perubahan, kitab yang akan kita kaji kitab Tanqihul Qaul Al-Hasis. Tapi kita membaca lubabul hadisnya aja, kena syarahnya anu sasambilan aja gin menjangok ke dalam tuh. Nang mana kadada bisi kitabnya nukar dulu, nang sudah ada beisi kawa dimutalaahi nang bahari-bahari, maingatakan kajian bahari, lancar kaji karena diulang. Amun ada perubahan, perubahan kitab, insya Allah ulun informasikan jauh-jauh hari. Mun ada perubahan lah, gen sini gen lah, minta redho, minta halal. Gen sini gen lah. Oh, lapar kan apakah? Inggih, gen sini minta redho, minta halal, dan waktunya kaya apa, Guru? Ini keputusan waktunya kaya apa? Oh, jadi sebelum maghrib sudah kumpul kaya itu kah? Oh, sebelum maghrib, jadi bamagrib di sini, ba'diyah maghrib, baca amaliyahnya, pengajian kitab, lalu selesai sholat isya. Oh, kaya itu. Akur kah pian? Pun. Pun. Kayaknya nasional patokannya. Kayaknya bulan nasional, akhir bulan nasional. Ini akhir bulan lah. Kayaknya itu patokannya akhir bulan nasional, insya Allah. Setiap malam Selasa akhir bulan nasional, patokannya itu. Nah, itu tuh, gin situ gin lah, paham aja kalo lah berataan lah. Nya kada paham takuni nang guru-guru. Inggih takuni ulun aja jauhan kaluar situ. Inggih, gin sini minta ridho, minta halal dunia akhirat ulun pian berataan. Mudah-mudahan nah hadir semuanya panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rajaki nang halal, kada lapah mancarinya. Mudah-mudahan nang mana nang tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, balum babini lakas babini, nang balum balaki mudahan dapat laki. Mudah-mudahan barataan anak-anak nang dibawa ke sini jadi anak nang saleh salehah. Kita barataan salamat dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan barataan hajat kita dikabulkan Allah, hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Minta ridha, minta halal lawan pian barataan, khususan lawan guru-guru. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.